Di Sabang sampai Merauke. Luar biasa. Yang mana tepuk tangan dulu untuk penabuh dulu. Hebat. Agak gedenin dulu soundnya dulu, Pak Bro. Hebat. Niki penabuh sudah dua kali juara satu tingkat internasional. Yang pertama juara satu lomba makan kerupuk. Yang kedua ngemaling sandal tingkat banjar. Niki. Ampura. Mula kénten penabuh dan penari memang saling walek, kadang-kadang percis nak makurenan. Kalau hilang satu bagaikan sayur tanpa garam. Makanya gitu tadi jak bercanda. Wih, hebat ngeluarin liu. Om Swastiastu. Ampura titiang, dané jero mangku, pinaka-pinaka niki, titiang lanjut. Ibu-ibu, taler ampura niki, tiang beduran, ibu betengan, malih bos tiang tinggal, ibu beduran, tiang betengan. Metujuk. Makanya luar biasa niki, orang yang mengayah tiang mriki, beh. Jam pura yang ngayah jam 8, tiang jam 6 begini ngayunang, ngauhang, sing bani macelep, lek hatinya aman pernah. Bukan niki pemain kejadian tinggal ditatap, main lek macelep. Lho, ada sing tinggal sama orang, mulai, mulai, mulai. Ternyata joh lah, makanya busan berpikir bahwa ternyata benar, ternyata memang jodoh yang ngayah mriki. Aturang suksma banget, sampun ledang icén titiang galang ngayah, ritatkala piodalan sekaligus ulang tahun Ida Betara yang ke-73. Mudah-mudahan Ida Betara sehat selalu dan panjang umur. Sekali lagi, happy birthday Ida Betara. Makanya tuh, wong raga hidup di Bali, apa jadi orang, yang penting bungina bersyukur jadi Ida Betara dan kita, soalnya sastra ini kok maosang, tapi yang paling orang kénten sastra ini maosang, anggap aku sebagai junjunganmu seperti Hanoman dan Sang Rama. Anggap aku sebagai kekasihmu bagaikan Sita dan Rama. Anggap aku sebagai temanmu bagaikan Arjuna dan Krishna. Makanya tadi yang penting raga ingat ngaturang syukur. Niki malih contohnya ngaturang syukur luar biasa, ritatkala piodalan. Kayun Ida dané ngrereh madan bali-balian, hebat. Makanya ring Bali nika wénten bacakan wewali, bali-balian, wénten bebali nika kesenian. Jumah tiangé mangkin bo masih ngutir ngalih hiburan gini. Tapi uga niki mun tabrakan ngalih mesti bondres. Tabrakan di pengkolan, abur agak kasar jabag niki. Bibihnya kebes menjadi dua ngase, masuk rumah sakit. Di rumah sakit ajak-ajak pang énggal idang seger, mulih mawali, akhirnya nyak énggal seger ngupah bondres. Tiang énggal kemo yang kéngkén kadén, bukan dan nika bos banyu yang kéngkén. Cek negerek kakak. Justru pada kakak bin, bes jahitannya bin dua ngase. Bin masuk rumah sakit terus. Makanya ini udah tiang ngajegang seni budaya Bali tuh. Jadi niki, bab napi maunan kita banyak kesenian kita yang sudah diambil oleh negara tetangga. Tari Legong ambil ke Malaysia. Ngiring alit-alit ring Ubud niki, nguruk ke Legong, melestarikan seni. Tari Pendet mangkin ambil ke Malaysia. Ngiring sareng sami nguruk ninggal Pendet. Berita yang terbaru niki, nak ngeliak juga diambil oleh Malaysia. Yang pertama kali bisa ngeliak di Malaysia adalah dadongnya Upin dan Ipin. Pang sing ngelang-ilang kebudayaan ngeliak, ngiring jak makejang nguruk ngeliak. Anggoang ngeliak ngisep sari, sari ini, sari gula. Ya ada sari jauh mai dadi kapah-kapah ngisep. Ini niki wajah lagi nak temen san ngiring Ida dané, napi mawinan kénten kayun nyak ke pura. Yén jaman cara jani ngalih nak ke pura dong liu jak ke pura, tapi tujuan nak ke pura kadang-kadang sing ngerti. Nah, kénten dadi ke pura, ke pura aja kalau sing nawang ngudiang kadén apa kadén ngalih. Makanya tiang mangkin ngorahin papat wénten tujuan nak ke pura, asiki kebaos olahraga. Tujuan ke pura nika olahraga. Tapi mau ngira makanya liu pura-pura nika ada di tongos tegeh-tegeh. Tujuannya kan pang idang iraga bergerak dekat di balon pura wé, apit surang, apit lawang pura nika pasti cenik. Tiang ingat mau apit surang nika harus cenik, tapi mawinan pang idang mereren ngaturang madan olah pernapasan pranayama. Ya, makanya nak pija-pija tuh pasti ngantri di balon pura. Dia jadi mau batik. Tawang apit surang cenik nih ke pura nika banyak lupa saling seksek. Nak nih bajang-bajang truna, nak bajang-bajang cewek. Nih cewek di muka ngoyong apa HP, selfie di muka. Nih mau baterai, nih mau ani, nih mau gue saling gebek di balon pura jadi kasus gitu. Pas saling gebek, lo masuk lah, lo masuk lah lo. Nih mau ani kita ngelok ada nak kalau aib sing sama apa di muka jadi ngelok. Sabar beli, sabar beli. Mau palu masuk jak sabar aja. Makanya itu ada olahraga. Ini nomor dua, wénten olah rasa. Cén madan olah rasa. Maka di pura kita mengumpul dan Ida dané sareng sami pasti ngorta. Minimal jak semeton pisaga, mulai joh, ada mulai Jakarta, Surabaya, ke di pura pasti ngorta. Yén pun nak ngorta, tawang umur muda nak ngorta nih. Uli ortané kena ben. Jumah jani kita jalan biasa mulih tawang ini pasti umur mulih. Ciri-cirinya kini yang umur 20 ketemu dengan umur 20, ortané tingkat sekolah. Bisa masuk jani nih. Gua kuliah semester kuda jani umur 20. Yang umur 35 sampai 40 satuannya tingkat keluarga. Matemu betul keluarga, matakon, pengantin ini. Udah mana cerik, umur 30 sampai 40. Umur 60 sampai 80 satuannya deh. Penyakitnya baruan jani. Pasti umur 60, 70. Penyakitnya baruan jani. Yang umur 80 sampai umur 90 dia lain petakonnya. Tapi nih sebab umur 90 ke atas itu lain petakonnya. Timpalin nyén kan hidup. Pasti itu. Sisanya berlak. Makanya itu kena kalau di umur. Nomor dua itu olah batin, cén pada olah batin. Menenangkan diri, introspeksi diri, teka di pura, mabanten sembahyang, ngacep Ida Betara tuh pada olah batin. Di samping itu dagangnya si olah batin, gitu. Batin-batin itu olah pemiliunan dan penghasilan. Ini nomor empat, wénten kebaos olah rasa, olah pikiran. Cén madan olah pikiran, bapak-bapak biasanya nerapang. Di pikirannya di rumah, kalau gue ngajak kurenannya, salput ke sanggah, ke perajan, ke pura, nepuk kurenan bisa nyak sedangan gue nah. Tuh udah olah pikiran, cara tiang ke rumah ngelah kurenan. Tapi yang di Gianyar niki kan luung kali nerapang dresta kuna, cén madan dresta kuna nuju ke pura bajunya melain-lainan, ada baju putih, baju barak, baju selem, pas. Ibu-ibu terutama niki. Sebab nganutin pengidar Dewata Nawasanga, di mana pengidar Dewata Saung, yang warna ada kumpul di tengah pura, dadi berhubung siwa sekali. Yén jani guminé modern, cara kurang jani jumah. Ninggal berita, nah, kemudian mulai rejang-renteng. Niki mun rejang-renteng, oh, bajuné harus lén, baju putih, aman kulit, yang di Gianyar kan luung, kulit nak Gianyar pedas-pedas. Nuju ninggal rejang-renteng, baju putih, aman kulit, nyak cara dedari. Urang tiangé di Buleleng lén, kulit selem, baju putih, aman kulit, kéngkén cara rantasan jalan. Misi nganggon sanggul jaman now, mbok semir kuning kayang sanggul, dulu semir persis anak rumah tabuan gitu. Akhirnya ini, orang-orang niki paling cai begerengan di kampung niki muturan jelek pedidi lho. Bukan niki ada kasus di daerah rejang-renteng punya latih bulan jangan borangan. Masalahnya sederhana, muruk sing taén. Nuju dasan hari, ngigel, yang ibu PKK, kuburan tiangé bareng ngigel. Pas sing taén muruk, ngigel ngonyong di tengah. Dan di tengah, ya di tengah kan pengerjaan tepuk, di muka tepuk, duri tepuk, samping kiri, samping kanan tepuk. Bener. Penggelap di tengah di jalan. Kau mau gambar pernah buat, tadi ada gamelan gitu. Woi, mau kerja kompak, ibu PKK mau tayungan, lima kenalan, kuburan tiangé lén, lima tengembot. Ini jadi masalah, timpal dari duri. Maksudnya ngorain kuburan tiangé, tapi beli nas kuburan tiangé seneng, seneng gitu. Kuburan tiangé kan berpikir, kuburan tiangé itu barang seneng nas nih gitu. Kuburan tiangé barang nengok dari muka seneng gitu. Dari muka kesiap, menang guru kuburan tiangé tenang, wabuah. Kuburan tiangé ben berpikir, kuburan tiangé itu ngisi renang kuri, ini barang nyenengang, wabuah. Jadi duri emosi, sanggul kuburan tiangé nyamak lu, kuburan tiangé barang nyamak di muka, kayak kan cerita tarik amal gitu. Saling kadang, nyalatin. Makanya niki wewinan tiang nunas ati dané mangda tetep kadi puniki trepti dados otoh ring masyarakat Bali. Yén nuju lunga maturan, sing perlu nganggé mewah-mewah, sing perlu nganggé bunga-bunga, cukup pikiran yang tulus ikhlas, hati yang tenang, jiwa yang bersih, itulah yang paling utama. Enten nak maosang. Sing karadén tiangé, tiang ayah main ngajak masih adi gitu pada lakuna jamune. Lo, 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 pangada jak beli ngayah di rumah Bang Rasul, kadang, kadang, lo. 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 Itu jak ngigel pules semua. Lo. Ya. Baik. Beli. Engkén lo. Siapa beli? Ya, apa pesu jadi beli? Pan bos saya dulu yang bunyi. Ada bang, ada bang, pangada jak beli ngayah sini lo. Li. Engkén lo. Ya, pesu jadi nah. Jani pesu. Oh. Ayo. Dadah, Bang. Ayo, gamelan. Putri apa kéné? Anggotanya. Hebat, mara nengok nyi pesu makesiab, Cang. Pidan ka Bringkit, tembus ka Buleleng. Ah, terus? Pidan cara kucit, jani cara céléng. Sing beli pelih nengok, nolih nih. Apané pelih nolih? Aké pidan cara kucit, jani céléng. Ah. Ya, setiap kucit, ya, setiap céléng nih. Mana, Bang? Bangkung. Pangsepan. Onto luung ngigel anaké ngenang gending, ngigel nyiri ngelesel cara barong landung kena margi. Kéké tetep biasa nak magending dadi pengajar biasané dadi cak putri tekan. Putri. Apa uga putri cara ngesong pangsengan gini. Maksudnya? Putri itu nak langsing. Ah, terus? Nyai langsung. Dok, rolas ya. Besok biar misi nih nyogét nih, awang ini nyogét nah. Maksudnya? Dong misi tuun. Kéngkén lagi. Ada ngogoh-ngogoh nu palu gak dulu tuh. Abang sanan yang pemuda lah tadi. Udah sombong, peradanin orang kucing céléng. Tuh ibi tuh udah sesep di mobilé. Ih, kéngkén maksudnya? Tuh ibi tuh kita Karangasem tuh sesep di mobilé. Eh, bang, bukan dia ngomong nah, mana dia depan kami kita ngomong bidang. Ibi. Eh, ratu. Eh, ngaku dong. Eh, urusan. Pura-pura, gén. Pura-pura, bungut dia. Eh, ibi di Karangasem tuh sesep kita di belakang. Oh, di belakang. Jangan bisa nyesep nih, nyesep nih, lupa ini nyesep. Odong, odong nih. Ya, aku beb. Beb, berani beb, beb, dong. Tanggung jawab, pagi tanggung jawab, jangan kena kasus. Iya, iya. Cang orang nyesep mobilnya kayak gitu nih. Melang bungut ngudan, ya orang nyesep di bani. Mana ibi di belakangnya? Aku. Hah? Hah? Kaki? Iya. Aduh, jiping. Eh. Eh, inget ki, sadar umur ki. Eh. Eh, Ken. Lesung mapangsang nire. Maksudnya? Gaya ini. Jiping. Ah, jadi inget umur, kebangun mati, itu bisa bangun, tuh. Pakai jasa-jasa tak bajang tuh, inget, lihat, dia itu siapa, dia itu loh. Gak, gek, gak, gek, katu-katu mau kolong ini men sentul lu gedean. Maksudnya? Wah, wah, aja tuh kuat tadi Buleleng tuh. Eh, mulai bungut ini munyi nah. Demi di pangosek nguro-nguro atan kaki, bidang kaki, ngesak-ngesak nih. Wah, kedua. Wah, Buleleng. Tuan, tuan. Itu, benar, itu kaki. Bukan cara itu, ya. Itu. Nah. Kaki. Ini kene-kene boleh kaki, aduh. Makanya kita tolong itu lagi jaga privasinya dia gitu. Eh, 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 Sumendro nih, weh, Sumendro. Ini Sumendro. Ada nih, kok. Gak, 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 gak. Sumendro, Sumendro ada catatan Vanessa. Hah? Vanessa nih 80 juta, tuh. Sing. Yén kéné kena Vanessa 80 juta, nih jek kecil motor. Nah, kita sama tinggal dalam motor. Tuh. Aduh, Ratu, kita bisa ngikut-ngikut ibu tuh, ah. Maksudnya, Ken? Kakek, kakek, muani, muani gitu. Eh, si Pascal maksudnya, eh, wah, Pascal kita si WA iki, Ken. Mana ini ngomong WA, WA, kita maksudnya. WA atau di Instagram, atau di apa, dari itu di Line. Bisa jangan gitu. Lah, ibi tuh ngajak ngapain? Bungut nih, WA. Eh, yang melakukan suka tuh ngomong gitu lah. Apa kamu mau tuh tolong gitu loh. Aku buang itu. Ya, bukan ya, jangan asal ngomong gitu, kayak itu kayak ilfil gitu loh. Eh, Bang, ini ngomong WA, Instagram, miss call, kita jangan gitu. Ini? Metakon nih, kencang lah, jangan HP. Itu jangan HP apa, jangan salah. Mana WA kan ya? Bakal yang gurun itu, itu. Eh, pura-pura. Pura-pura, kayak orang bini ngatur ayah. Juang, Mas, nih. Apa? Juang. Ini nggak juang. Nih, juang sekali, di sekali, jangan rugi. Ya. Di sekali nganten ya, ya, lah panas sih, nya. Adi ya? Aw, ya, bener. Sudah panas. Nih. Nih, kalau coba operasi ke Amerika, takut rahim. Berhasil. Apa berhasil? Gagal. Apa lekat? Tuh, ini dokter Amerika rahim pangkung tak pasal. Hah? Kucek tak pasal. Mana ke berikat kan gitu? Kau suntik godel kan? Kok bisa kala, bisa kala nganten ya, ya rugi masih. Ada. Ya, nganten ya, ya mati desa dia, atman dia, wah, ya. Biasa ini di rong telu. Apa rong telu, rong telu, telu sisuk. Di ketembok, tongos papan tu, di kenawa, tongos si bodoh, di tengah-tengah, tongos ragan tu, mati desa dia, di jengalih pelinggih bencong tu. Oh, gampang. Mungkin caranya. Di samping rong telun kie, di samping itu di jeneng kanopi. Terus? Pelinggih bencong to. Ini pelinggih. Nuju rasa modal, mungkin caranya. Modal ya. Modalan jangan terlinggih, nomor hidup betara, mungkin caranya ya. Oh, menang tidak nih jero mangku dalem. Bener. Matur. Jero mangku dalem, titiang pacang nurun Sang Hyang Pitaran, titiangé jagi tunas, titiang mangda mupasaksi, titiang jagi ngwangun yadnya. Bener. Mantra jero mangku dalem. Inggih. Ya, jero mangku dalem. Pakulun Sang Hyang Pitara, sang madué karya pacang wangun yadnya. Mangda antara abda sida karya. Amunya ibu ento ragan ento rauh. Bénjong ento rauh. Kéngkén? Lén mantran mangku. Kéngkén? Pakulun Sang Hyang Pitara, aduh. Siapa yang panggil-panggil? Lelaki. Aduh. Aduh. Ini satu nah. Kéngkén? Paling mulih ka Bélén. Dadi tapakan awang nah. Tapakan. Dadi sadek. Dadi sadek, urip. Sadek apa? Sadek rangga. Jelas dong. Yang itu. Mungkin jedok nyi ngelah dosa di désa nyi. Kéngkén? Né tagih pis ka Penatih, bang nyi pis. Hah? Adi gitu. Kéngkén adi? Menak lantas sing do petapaan rangda. Bener. Oh, menci rauh. Ngak luung. Gancang rauh. Moci to. Oh. Iya, rauh kasang. Kéngkén? Aduh. Aduh, ngesong ngebong. Jangan tenang. Ternyata kaki mantan pegawai bank. Eh, bank apa tuh? Bangsat, Bang. Banyak itu. Eh, ini. Ada, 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 ada. Dalem, eh. Kéné satu, nah. Kéngkén? Pang maguna ja idup nyi. Ah, terus? Awang pada di Bali, bener. Kéngkén? Mani yang ka Gugu nganten. Ah. Ka Jawa awang nganten. Oh, ka Jawa. Ka Jawa udah nganten. Iya. Awang pang Islam, pun aku tuh jual bang nganten. Yang berat. Di berat. Iya, iya, nak Islam nganten mati. Bener. Gaéné baru pisan. Bener. Iya, nak muani almarhum. Yang nak lu? Almarhumah binti Saipullah. Yang iya bisa mati? Alumni. Aluminium binti Sumendro. Iya, ada Sumendro. Nah, nah, aku ada Sumendro. Binti Sumendro bin Regog. Ih, gitu. Aluminium. Bukan itu ayo, perawan. Aduh. Itu ayo. Lo, lo. Iya. Lo bilang apa? Eh, maksudnya? Dan yang kaki sangat nengah, nak angkat kaki macam lo, kaki nak tresno ngajak nyai. Ah, nah. Yén ni gelem ben mani bang men ubat. Ubat apa? Kerik kukul ngajak tamusan selong. Tempel di bong lo. Ini gitu? Lo kan genong ini. Ini genong. Oh, ini. Apa yang bilang kayak itu gendut? Ah, bungut. Nah. Diet, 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 diet. Banyak lu potong ni. Oh, mana resepnya? Iya, dia ni diet banyak engal gerak, gampang. Oh, oke. Minum Sunlight. Apa? Sunlight. Ini Sunlight. Di labelnya kan isi Sunlight mengatasi lemak-lemak yang membandal. Tuh, apa dua botol pangeran jadi aluminium? Eh, Sunlight. Eh, itu lemak piring, ada lemak basah, ada. Adi sayang. Eh, kali gua ini pangsa kita kan. Mai jepakin kaki. Cie. Eh, mati kita dikarungin suak. Dini negak di samping kaki. Cara kuluk jepit pintu. Sing cara kuluk jepit pintu. Man? Cara kuluk mau wah, kan tuh. Hek, hek. Kuluk, kuluk di pulas sampai buat awal itu. Ada bengkong. Bangun. Wah, dia nyak-nyak kok bangun mesti mengejar. Brrr. Ada né kelorahang kaki kén nyai. Adi sayang nyai. Sing ada gaén gamel iki ya. Dini suling, kaki iki mau bungut. Ping sulingé ngaé. Kan sing ada suling. Ini kaki uping. Aduh. Adi sayang, ai ja pakin kaki dini negak samping kaki. Ada né kelorahang kaki ten nyai. Nanging suba bulan nyai sapeken kaki. Dingeh kaki nyai suba ngelah tunangan. Rasa sakit hati ngetelang yéh peninggal. Uda adi sayang apa pelih kaki. Ada bolong di bed sentro. Kaki sayang, mai ja. Ngegol jit gitu, jit. Angkut encang ya. Encang ini jelema ini kumu kita kuat. Ya, jumah gedebong bolong ini sobat. Macam ini. Kaki sayang, mai ja pakin tiang. Dini negak di samping tiangé. Ada né kelorahang tiangé kaki. Kaki sayang, bebidang bagi mati. Apang ninggal tiang ngalih pengganti. Karena jeneng kakiné cara memedi. Nanging suba bulan bulan sa. Muani aja munyi gitu. Nanging suba bulan kaki sa. Au, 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 au. Odong nih. Nanging suba bulan kaki sa. Dingeh, dingeh, kaki ngelah tunangan. Rasa seru tiangé. Oyong nah, kacang ragongan. Idup di gumi nak mula kéto gén biasa gén bodo kéto nak orang nah. Agatang sabripué. Pang dadi saguna ngerti ki angut-angut kan. Ini ada ki oda tuh. Cucu. Hah? Cucu eh. Udahlah cucu. Telu. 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 Telu lah cucu. Pemasuknya. Masuk cucu SD. Kelas berapa tuh? Kelas 1 sik. Eh? Kelas 2 sik. Eh? Kelas 5 sik. Oh, nya aja selap masuk. Kalau jani. Oke, oke. Masuk nih kelas 1, yén sing ati ini nih kelas 5. Nah, sing masuk ya. Mau di kelas 2? Ngoyong ya di pintu deh, nanti dia masuk. Ini dah. Masuk, masuk, deh. Masuk, masuk, Raden. Aduh, ini makan gitu kayaknya lah ya. Ya, ya, nang. Ini kelas 1 dah ya, ya. Makelo kan dia di tengah kelas nerima pelajaran tuh udahnya. Ini kan? Ngutang. Ini kan cucu ya? Yang balik. Oh, yang balik. Balik bongol. Mani pasang geliga menguap nasib bangsa bukan-bukan. Ada yang rayu. Kéngkén? Kéngkén? Nyak sing di aspal jalan. Ijo jalan. Duur témbok. Kéné di jeneng I Ratu. Ngalih mang gamel mara. Di itu? Yéné modél pragina pesu udah kéné bang gamel. Kenapa, Bang? Nongkur, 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 tong, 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 godong, kur. Dek itu angen, ayo, dalam ada rayu. Iya, oh, rayu. Ayo. Cara kuluk asma nih. Luar biasa ya, ada cowok kali cewek tuh agak, pantun. Agak gimana? Burung gelatik, burung merpati, burung kakak tua, burung hantu. Iya. Gadis cantik menarik hati, aku cinta padamu. Makasih. Ngalih balian ngaba sokasi, di metén ada sandal misi jepit. Iya. Do nyi majalan sok seksi, cang nawang taluh di betén majepit. Aduh, tuh. Tong tang tong teng nong neng tong. Apa ini? Lebih lebihan pretang tang preteng teng, pagi nawang nyi bentong. Lagi pantun. Lagi pantun. Pantun. Meli kesuna ji limang tali. Meli kain ajaleran. Artiné? Men nyi saja tresna kén kaki. Bang, kaki agableran. Pas. Lah, pantun, pantun, pantun. Halo. Nah. Buléléng ka Nusa Dua. Artiné? Joh. Ah, lho. Bén mani nyi ada ngigel semangné. Aé? Mulai jak ka pengantin nah. Udah. Lepot entang buat nyi. Ah, ada tuh ya nak naik pantun kan nih. Oke. Ini, ini, ini. Oh, Buléléng negakin bémo. Di tengah bémo nih misi macan. Ada nih. Buung semua. Penék amah nasa dasar. Oh, lipat aja, lipat aja. Pantun yang bocor seluruh. Terus yang pantun, yang pantun tuh pang misi ati, misi saé, contoh. Oke. Ke Disbud beli sumber busa. Di Ubud memang luar biasa. Nomor pantun. You know, you know pantun. Apa? You know pantun. Oi, ih! Enak ada bule di balik pantun. Nih, apa you know, you know, apa bisa? Nih, bejelemo nih kéné, kéné nih, buat terus terang, kaki prihatin ngajak nyi. Oke. Ngajak ci. Oke. Prihatin. Raga nih di Bali adalah tujuan wisata. Betul. Destinasi pariwisata budaya. Benar. Benar. Bareng raga teton harus bisa mengelola bareng Bali ya. Caranya? Pintar harus salah satunya ya bahasa Inggris lah minimal. Oke. Aku bisa bahasa Inggris. Gampang. Nah, kéngkén carané yang mau bahasa Inggris? Aluh bahasa Inggris ya. Kéngkén? Buku. Bahasa Inggrisnya? Book. Buku, book. Buku angin bedik-bedik gitu. Hilang budaya book. Buku. Book. Bola. Ball. Jendela. Jendela. Weh, dija kaki mula bahasa Inggris gitu. Cucu, kéné kan nih. Kaki latihan dia masuk. Bener. Mau latihan masuk. Gitu. Nah, belajar bahasa Inggris. Oke. Anu, anu, sekarang pelajaran bahasa Inggris. Bener. Tahu dulu anak-anak. Yes, book. Oh, buku. Yes, miss. Gitu ya. Oh, begitu? Buku apa? Book. Bola apa? Ball. Nah. Jendela. Kasih gendang dot nincak, ya kakalin. Apa lengkeng jendela? Nih, beuh, ngaku dueg bener. Yang bahasa Inggris yang gitu, nak bahasa Inggris. Kamu di hidup biasa bahasa Inggris. Ladies and gentlemen, welcome to the ceremony. Ah, itu bahasa Inggris. Good, ladies and gentlemen. Paling kan mesti sases-sases. Mula gitu yang bahasa Inggris. Ladies untuk asal mau misi S untuk banyak artinya. Lady apa sih perempuan? Ladies perempuan banyak. Gentleman laki-laki satu. Gentlemen artinya banyak. Harus isi es yang banyak. Yang buah. Fruit. Yén es. Fruits. Artinya? Buah-buahan. Yén uluk-uluk ci. Yén buah jeneng es, es buah. Aki lo. Yén buah jeneng es, es buah. Tuh ada niki stupid fruit. Apa kan itu? Lengah buah. Samula kéto. Aduh, éwa jang ngorin. Yén bahasa Inggris, yén ngomong bahasa Inggris itu di akhir kata, di akhir kalimat harus ada penekanan kata. Bener. Contohnya berarti, I am to the work. Apa? I am to the work. I am to the work. Big work. Big work. Ada pramuka, tadi beli selo. Hah? Kukus. Terus bosan, lu. Aduh, lu. Oh, tidak apa. Dua, saya bahasa Inggris mau keluaran payu, betul ke sih? Payu, payu, payu. Bangun. Hah? Donasnya. Bom lima dua. Ya, ke dongki. Iya. Maaf, kalau saya di dongki. Iya. Bukannya di mana sih? Nggak seneng aja. Nanti nah di mana? Cuma, cecek, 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 ngomong ya. Ada lagi bahasa Inggris gitu. Boleh gitu, nah, terus terang gitu. Kalau memang suka tuh ngomong. Hai adik berkamen biru. Dengerin yang gitu jadi. Cantik manis kayak gula tebu. Dapat salam ayah dan ibu. Bulan depan jadi menantu. Ci mageling kan tangan ya. Gitu, bingung.